leher. Iya. Sama dadanya. Iya, sama dadanya. Iya. Diapain, diikat? Suruh batuk terus. Gimana ibu? Ini Ceritain aku ayah. itu aku mama cerita. Bangga satu. Ayo Sering ya. cerita. Pak Haji, mau gawa, ngopi? Enggak, saya Enggak, kalau bisa. ngopi. Saya boleh ya sambil Enggak. dengar cerita ya? Iya. Izin ya, maaf ya. Boleh. Ini saya tuh menceritakan ini Pak, saya suka batuk gitu. Batuk tuh tahun 2008. Udah Terus lama. udah lama, tapi udah berobat ke dokter gini lagi gitu. Terus udah pernah ke puskesmas diperiksa dahak, nggak ada apa-apa gitu. Dahaknya tapi kotor ya, kelihatannya kotor. Diperiksa di laboratorium nggak ada apa-apa gitu. Sehat. Memang sehat ya. Iya. Nggak ada gangguan secara medis. Iya. Nggak ada. Iya. Tapi suka sering batuk. Ya enggak sembuh. Nggak sembuh-sembuh. Orang Ke batuk, dokter. batuk itu Nanti ke kasihan kalau dokter. sudah batuk, waduh. Udah ke dokter. Waktu-waktu gitu lagi. datang, waktu-waktu datang. Gitu. Sudah berapa tahun tadi? Dari 2008 kayaknya. Lama juga ya. Itunya. Kalau batuk sakit nggak di sini? Nggak ada yang sakit. Nggak ada? Nggak ada. Nggak ada yang sakit, hanya itu aja kalau suka batuk aja. Makan gorengan batuk, makan ini batuk, sebab-sebabnya gitu. Oh gitu. Tapi analisa dokter nggak ada. Nggak maksudnya nggak ada penyakit gitu. Waktu di puskesmas nggak ada, diperiksa dahak nggak. Pernah ke sana ke Dulu terapi suntis ini. Terus Katanya alergi dingin. Alergi. Kalau ngupas cabai batuk, ini batuk gitu. Makan gorengan banyak batuk. Makan kan kalau gula. pas cabai kan nggak dingin. panas. Panas. Pengen ini aja, pengen diperiksa aja gitu. Oh. Medis atau non medis Iya. gitu. Iya. Ya Allah. Kita syariatnya aja gak abah. Allah. Ini aja anak saya penasaran. Diajak sama anak Kasian. saya, orang kasihan katanya ke mama. Oh, gitu. Anda sering nonton YouTube. Iya sering nonton abah. Nonton apa? Yang penarikan. Iya. Ya, Mangga, sok silakan kita cek Iya. dari si ibu apakah ini medis atau non medis ya. Kalau saya mah pengen diperiksa aja gitu. Iya. Takut ada. Bisa juga gangguan itu bisa datang dari alam, artinya faktor alam tuh lingkungan. Tempat kita ini ada yang namanya jin yang memang mau mempengaruhi mungkin keimanan kita. Satu, dengan cara mengganggu, merongrong kepada fisik, begitu. Terus yang kedua, bisa memang penyebabnya dari diri kita sendiri. Dan yang paling jahat lagi dari perbuatan orang lain, Iya. gitu. Tapi mudah-mudahan enggak. Ya, kita coba cek ya ibu ya. Iya. Ibu duduknya boleh agak tengah, Oh, betul. terus duduknya bisa mungkin nyaman, Pak Haji. Kalau Pak Haji nama siapa Pak Haji? Punya majelis nih kayaknya nih. Iya, Pondok. ibunya Ya modal sih. suka di masjid ini Pak. Iya. Suka ceramah kayaknya sudah. Iya. Iya. Ceramah sih enggak. Ceramah sih enggak. Majelis. Suka ngatur-ngatur di masjid Ada gitu. majlis ada punya ibu. Majelis. Iya. Pengajian laki-laki malam Sabtu di majelis bab ibunya. Oh, apa yang Kalau Selasa Masya Allah. di majelis ibunya. Ngaji kitab. Kalau Selasa pengajian Iya, ibu-ibu. Kita. mingguan. Nggak apa-apa, santai. Mau sila, Gini mau aja ya. ngelonjor, nggak apa-apa, terserah. Belajar nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Mau ngelonjor, mau sila, nggak apa-apa. Yang penting Sila. nyamannya. Sila Aman, yang aman, nyaman. aman. Nyamannya aja ya. Mau diobatin. Kenapa nggak mau diobatin? Kenapa? Kenapa nggak mau diobatin? Kenapa?
Kenapa? Kamu dari mana? Ada yang jahat ke saya, Pak. Oh, ada yang jahatin. Siapa? Ada yang ngejahatin udah lama. Sudah lama? Mesti. Siapa yang ngejahatin? Saya tuh sering sholat, Terus? sering tahajud. Terus? Kenapa saya ada yang jahat, Bapak? Mau diapain? Mau jahatin? Jin, kamu jangan pura-pura. Saya bilang, kamu jahatin mau diapain? Supaya mati. Oh. Supaya mati? Supaya mati, ya. Emang kenapa supaya mati? Alasannya apa? Sirik. Sirik? Apa yang disirikin? Saya nggak punya apa. Ya, apa yang disirikin? Apa yang disirikin? Jin, apa yang disirikin? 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 Harta? Apa? Saya nggak punya apa-apa. Oh, lu gak punya apa-apa, apa yang disirikin? Saya ingin ke Allah aja. Ah. Saya mau apa-apa. Yang disirikin apa? Nggak senang, lihat keluarganya bahagia, gitu? Iya. Oh, gitu ngomongan tuh. Ya Allah, ya Rasul. Udah lama Bapak. Saya Ah. 2008 udah begini. Oh, gitu. Nggak tahu saya. Yang sering Untuk sakit. Anak saya berjuang. Ah. Kasihan ke saya, Bapak. Oh, gitu ya. Yang sering disakitin bagian mana? Bagian mana, Jin? Yang sering disakitin bagian mana? Bagian mana yang sering disakitin? Hah? Bagian mana yang sering disakitin? Leher? Iya. Sama dadanya? Iya, sama dadanya. Iya. Diapain? Diikat? Suruh batuk terus. Oh, suruh batuk terus. Suruh batuk terus, suruh batuk terus. Kalau suruh batuk terus diapain? Diteken? Hah? Diteken apa ditusuk-tusuk? Hah? Suruh batuk aja. Oh, suruh batuk aja. Abah, terima kasih. Saya dibantu sama Abah. Terima kasih, ya Abah. Ya Kalau Allah. ketemu sama Abah, saya gini terus. Ya Allah, Abah. Allah yang nyembuhin. Abah minta tolong saya, Abah. Dengan ikhlas hati Abah. Abah orangnya baik. Abah orangnya baik. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Allah yang nyembuhin, bukan saya. Allah yang nyembuhin. Ya, saya Abah nggak mah bisa. orang baik, bisa menolong saya. Abah karena Allah, Abah malah nolong saya katanya. Abah karena Allah katanya ke saya. Gitu, iya. Ya, Abah minta tolong. Iya. Saya ada yang guna-guna. tahu orangnya kan? Ngeguna-guna lagi. Dulu Terus-terusan? waktu gadis ada yang ngeguna, sekarang ada yang nggak guna-guna. Padahal saya emang nggak orang jahat, bukan orang jahat. Saya bukan orang jahat, Bapak. Saya nggak mau jahat. Di rumah pernah begini? Saya mau orangnya Pernah begini ya? penolong. Enggak, baru kali ini. Baru kali ini ngomong. Saya mau orangnya penolong ke orang lain. Kalau ada apa-apa saya tolong, Pak. Saya suka nolong orang lain. Kenapa saya dijahati? Iya, orang syirik. Kalau syirik kan nggak seneng lihat orang berbuat baik. Yang siriknya, pengen tahu, saya pengen tahu yang sirik siapa, Pak. Coba kasih tahu sama Mbak, tolong saya. Siapa yang siriknya, saya mah nggak penasaran. Biarin Allah yang menghukumnya, biarin. Allah. Saya waktu berangkat ke Mekah juga saya mah alhamdulillah di sana nggak ada apa-apa, nggak ada cobaan apa-apa. Waktu di Mekah juga nggak ada apa-apa, alhamdulillah ya Allah. Allah sayang sama saya karena saya rajin tahajud. Saya mulai tahajud dari gadis sampai sekarang nggak putus-putus, Pak. Alhamdulillah nggak tahu benar atau enggaknya, saya Allah yang menilainya. Ya Allah, anak saya tahajud, Allah
yang menilainya, nggak tahu benar, nggak tahu salah ya. Yang penting saya minta maaf, minta ampun. Saya banyak dosa ya Allah. Ya Allah, tolongin aku Abah. Aku ampun, aku ampun, aku ampun, aku ampun, Abah, aku ampun. Untung saya ketemu sama Abah, kalau nggak kasihan ke itu, kasihan ke itu, saya dendam, Abah, saya dendam. Aduh, padahal Benar-benar. saya nggak punya salah ya Allah, saya nggak punya salah ya Allah. Enggak, Gusti. Tiap malam Jumat ngaji dituntut sama suami ya Allah. Kenapa ada yang jahat? Sekeluarga nggak ada yang tahu bahwa saya diguna-guna ya Allah. Enggak, Gusti. Sehat. Jin keluar dari tubuhnya ya. Sudah. Keluar dari tubuhnya ya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tarik nafas ya. Tarik nafas ya. Buang. Terus. Lagi. Keluar. Keluar. Terus. Keluar kamu. Keluar, saya habisin kamu nanti. Tarik lagi. Allah. Terus lagi, tarik lagi. Terus. Keluar. Keluar lagi. Nggak takut sama kamu. Keluar. Ayo. Terus, dorong lagi. Ya Allah. Lagi, dorong lagi, dorong. Terus, keluar. Lagi. Allah. Terus. Lagi. Terus. Keluarin. Allah. Dorong. Keluar terus. Keluar terus. Terus. Allah. Terus, dorong lagi keluar. Terus. Orang baik kamu zalimin. Tarik lagi. Ini lagi terus. Allah. Bismillah ya Allah. Buang. Lagi, dorong lagi. Boleh lagi masukin terus. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Lagi ya Allah. Dorong. Terus. Buka ikatannya di lehernya. Di lehernya, lepasin ikatannya di lehernya. Terus. Buka ikatannya di lehernya terus. Allah. Terus. Buka ikatannya di lehernya. Terus. Buang. Allah, lagi. Yang di dadanya lepasin semua. Yang dipantik-pantik tuh di dadanya. Buang. Tarik. Terus. Lagi. Kosongin semuanya. Terus, kasihan orang ini bikin batuk terus. Orang baik ya. Ayo keluar. Keluar, kamu kembali kepada orang yang berdolim. Ayo. Buang. Terus lagi tarik. Lagi terus. Lagi. Saya udah jauh, Bang. Iya, udah. Saya udah jauh di bawah. Ya, pokoknya tarik lagi terus. Udah jauh. Buang, nggak mau, pokoknya harus sehat. Buang. Udah jauh di Enggak. bawah kemana-mana ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Buang. Terus lagi. Kosongin lagi. Lagi. Harus lepas dari tubuhnya, nggak boleh di tubuhnya. Terus. Buang. Allah. Dorong. Ya Allah. Lagi. Ya Allah. Kosongin. Terus. Masih keram. Iya, harus dilepas ikatannya. Sembuh. Iya, harus sembuh. Harus sembuh. Terus buang. Terus. Lagi. Dorong. Allah. La ilaha illallah. Dorong lagi. Allah. Tarik lagi. Buang atuh. Dorong. Buang. Lagi. Ya Allah. Buka
buka semuanya ikatan-ikatannya di dadanya tuh, di lehernya kamu lepasin ikatannya terus. Masih. Iya, lepasin ikatannya terus. Yang jahat masih. Iya, biar lepasin semuanya, lepasin ikatannya terus. Allah. Tarik. Buang. Bismillah ya. Ya Paji, Allah. campur aja Paji. Ya Allah. Ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Astaghfirullahaladzim. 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 Alhamdulillah Pak Ustaz. Bertemu dengan Pak Ustaz di sini, alhamdulillah ya Allah. Kasihan Kak Yus, kasihan. Orangnya baik, nggak pernah apa-apa ya Allah. Orangnya nggak bakal, orangnya baik. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La tudrikul absyar wa huwa yudrikul absyar wa huwa latiful khabir. La tudrikul absyar wa huwa yudrikul absyar wa huwa latiful khabir. La tudrikul absyar wa huwa yudrikul absyar wa huwa latiful khabir. La ilaha illallah. Kasihan ke kamu. Minum, Fatihah. Sehat. Sehat. Min. Alhamdulillah. Fatihah. Yang Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli, amin. Ya Allah. Ya aina jaga. Karena Pak Ustad dia menyagerkeun. Menyagerkeun Pak Ustad. Harus berterima kasih ke Pak Ustad. Wah, punya nanaon ke Pak Ustad, Pak Ustad. Saya nggak punya apa-apa. Fatihah aja. Ada yang Fatihah aja. Ya, Uyut saha namanya saha namanya. Namanya saha Uyut. Uyut Aki. Heeh. Kalau Uyut, kalau Aki ya Allah. Al-Fatihah. Ya Allah, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ayo siapa aing enak di arahan. Wah, itu di arahan ku aing. Diarahin. Diarahin makanya. Ini dia lahir apa? Diarahin itu. Iya. Diarahin. Oh, ya. Hmm. Insyaallah dibimbing. Hmm. Ya. Iya, Pak Ustadz. Ya, nanti dibimbing Saya ya. berterima kasih. Ya. Insyaallah ya. Pak Ustadz, saya alhamdulillah punya suami tahu agama, ya Allah. Amin, alhamdulillah. Alhamdulillah. Orang baik. Orang baik. Turunan kiai Iya, orang baik. besar dari saya, Orang baik. Pak. Alhamdulillah. Tapi ada yang guna-guna saya. Ya. Nggak tahu saya orang sabar sebenarnya, Pak Ustadz. Ya. Kalau orang sabar ujiannya berat Oh, Rasulullah aja bagaimana ujiannya? Sudah difitnah, dizalimin, dibubuhin, disantet. Ya. Saya Pak Ustadz udah 2 kali disantet. Ya. Bu, insyaallah Allah menyelamatkan dan mengangkat derajat. Amin. Ya. Allah akan mengangkat 2 derajat. kali disantet, ya Allah. Ya Allah. Selesai ini, Sebaik saya. selesai sebaik ini, saya. dengar saya bicara. Selesai ini insyaallah nggak ada lagi. Ya. Amin. Ya. Amin. Amin. Selesai ini mudah-mudahan tidak lagi ibu diangkat derajat sama Allah, diberikan kemuliaan, Amin. berikan keberkahan, Pak Ustadz kebahagiaan. yang panjang umur, Amin. saya Amin. berdoakan. Amin. Amin. Pak Ustadz, Amin. Ya. Allah saya ngobatin saya, Amin. saya sampai sembuh. Pak Amin. Ustadz, alhamdulillah saya sekarang sembuh. Sekarang Nggak sembuh. akan Amin. batuk-batuk lagi. Amin. Ah, Amin nggak akan ya Rab. batuk-batuk lagi. Ini disaksikan sama suami, Amin. sama anak berdua. Amin. Karena anak berjuang ingin ke sini. Iya. Alhamdulillah saya mau, Amin. Pak Ustadz. Alhamdulillah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Amin. Allah. Amin ya Rab. Semoga Gusti Abdi sing jadi jamin yang baik. Amin. Sehat, afiat, zahir batin. Ya Insyaallah. ya Allah, ya Sehat. Allah. Sehat. Udah baik, kenapa dijolimin? Ya Allah. Udah baik, kenapa dijolimin? Ya Allah. Ciri-ciri orang baik selalu dizalimin. Itu sudah pasti. Ya. Nggak tahuan anak-anak mah saya baik atau enggaknya pada nggak tahuan saya baik Nah. atau enggaknya. Sekarang Pasti. dibuktikan di sini Ya. saya itu orang baik. Insyaallah. Amin. Saya orang baik, Amin. Pak. Ma, orangnya baik-baik. Nggak ada yang Amin. jahat. Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bu Yus, normal, sehat. Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Amin ya rabbal alamin. Amin. Muka Gusti Abdi sing bersih. Amin. Muka Gusti Abdi sing bersih. Amin. Sing tawadu. Nah, gitu. Sekarang terfokus untuk diri kita dan keluarga untuk lebih biar nikmat ibadah sama Allah Subhanahu wa taala. Atau orang berbuat zalim pada kita, atau orang berbuat syirik pada kita, udah biarin aja. Anggap itu suatu ujian sama dari Allah untuk mengangkat derajat kita, memberikan kemuliaan kepada kita, begitu ya Pak Haji ya. Jadi biarin, semua pasti akan ada balasannya Bu. Hari ini mudah-mudahan semuanya selesai, tidak ada lagi gangguan, karena kita sudah bermunajat sama Allah, mudah-mudahan dijabah sama Allah. Dan orang buat zalim, mudah-mudahan diberikan kesadaran. Ya, dan tidak lagi mengulanginya lagi. Biar ibu nikmat ibadah sama Allah, ya Bu ya. Iya. Gitu. Ada enteng nggak? Enak. Alhamdulillah. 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 Kalau batuk seperti itu, Pak. Wih, Kalau batuk sakit itu sakit banget karena yang abah lihat itu dililit Pak. Dililit. siapa tuh yang guna-gunanya Pak ini? Ya Allah Bu. Abah tahu, tapi nggak boleh. Kenapa? Pertama, kita menjaga nih hati kita. Ya, satu. Kalau kita tahu orangnya, maupun kita bilang kita sabar, maupun kita bilang saya nggak bakal balas, saya balas, tapi akan tertanam nama tersebut kebencian dalam hati kita. Sehingga bagaimana nggak nikmat ibadah Bu, asal ketemu dia lagi, ketemu Agong nih manusia, dia lagi, udah pasti itu kodrat manusia begitu.
Itunya suka ini tuh berarti itu meren yang suka tadi kan ngomong ya. Ngomong gitu. Gimana? Berarti itu dari mau Lu kumaha nah? tadi nyerita Tadi disebut kan bisa diarahan teh artinya gini dicelakain diincer gitu di apa artinya di apa ya target lah. target Target. nah itu Mau dimatiin. yang mematiin itu diarahan itu artinya bukan diarahkan di mungkin itu yang suka masuk gitu itunya karena itu kan katanya punya ilmu juga ya. Itu siapa? Uyut ya? Iya. Iya, makanya saya bilang tadi. Neneknya, Iya, neneknya. makanya tadi sebenarnya separuhnya beliau, separuhnya bukan. Makanya saya sudah Iya. maksudnya Uyut nih, sekarang tadi saya tanya, Iya. Uyut nih. Uyut bukan gitu. Siapa namanya ini Iya. kan? Jadi bukan udah menyatu dengan ibu gitu loh. Sedikit ibu mengontrol diri, tapi selebihnya beliau. Hal semacam ini sering saya temuin, Pak. Iya. Kenapa bisa seperti ini? Bahkan ada yang bilang kalau bukan sebenang segaris, ini katanya nggak akan bisa komunikasi dengan hal yang begini. Karena ini ada satu uyut leluhur yang memang kasarnya sebenarnya sih seperti menjaga, Pak. Iya. Ya Bu ya, ibu doanya sering kuat, ngajinya, zikirnya kuat, masya Allah. Sehingga Allah lewat perantara itu jaganya. Ini Bu ya. Jauh Bu dari orang-orang yang zalim Bu, insya Allah. Kalau kita sudah yakin dengan Allah dan yakin dengan orang-orang soleh, kan kita keturunan orang-orang baik nih. Iya kan? Dan katanya ya Pak Haji sudah tahu orang yang disayangi sama Allah, wali-wali Allah itu kan nggak akan mati. Iya. Tetap diberi rezeki sama Allah. Nah, rezekinya bagaimana? Melihat anak cucunya dan keturunannya, gitu. Makanya makam wali-wali nggak pernah sepi Pak Haji ya. Ya, nggak ada dia di situ. Gitu. Ya Bu Haji, sehat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hari ini mengangkat penyakit ibu, Amin. mengangkat dari perbuatan orang-orang yang zalim, ibu diberikan kesehatan, Kitanya kesembuhan. juga harus itu ya, harus ikhlas gitu Harus ya ikhlas. kitanya ya. Jadi Bu Haji tidak boleh ada ganjelan. Jadi Iya. lagi. Ibu nggak usah, Bu Haji nggak usah nanya lagi. Perbuatan siapa? Perbuatan siapa? Perbuatan siapa? Kalau itu bertanya akan mengisi khodam atau jin dalam Iya. tubuh kita, menguasai pola pikir kita dan merusak hati serta iman kita. Ibu yakin tuh Bu. Disebutkan ini, disebutkan ibadah kita, disebutkan ini, itu sudah menurut saya sudah bukan, sudah nggak normal. Iya. Ya, ada jin yang menguasai tubuh ini. Iya. Ya, kita pengen sehat pertama dari pengaruh walaupun itu khodam leluhur, Iya. nggak boleh. Satu. Yang kedua, kita jangan sampai punya sifat ketakutan terhadap makhluk. Ya, ini kan makhluk yang ngirim kita santet kan gitu ya. Jin ataupun manusia yang buat badan sama kita nggak sebenarnya takut. Yang takut adalah kita sama takut sama Allah. Kalau kita nggak bisa ibadah dan ninggalin ibadah itu, Bu. Ya kan? Ibu jaga amanah, ngurusin Pak Haji, udah alhamdulillah kita amanah. Ngurusin anak-anak sampai besar begini sudah masya Allah. Ya, karena apa lagi? Nikmat kita sudah tua, gitu ya. Nikmat kita adalah bagaimana bisa bahagia sama keluarga dan iman ibadah sama Allah. Dan aja kasarnya gini, lu bodoh amat. Kasarnya begitu kalau kita bilang bodoh amat. Ini kalau kita Ibu Haji terfokus ke situ aja, akhirnya nggak selesai kita jalan di tempat Bu Haji. Karena orang tersebut kepinginan melihat Ibu Haji susah. Ibu pengen dilihat orang bahagia, apa ngeliat dia susah? Tentunya kita pengen dilihat orang pun bahagia, senang. Kita jangan tunjukin. Itu Bu Haji ya. Yakin Bu Haji sehat.